Hari ini aku cantik. Kamu lolo. Bagai bidadari, bidadari di hatimu. Wéh, aduh. Aku cuma gaé tuh nih, baca-baca yang zaman now, cek. Liang nak magending nih nganggo aplikasi kekinian. Masa dia sing nawang? Penonton nawang kan apa nih? Tuh, penonton gén nawang, cek. Ih, sombong lo, coba tulis lo, apa tuh aplikasinya? Sing nawang, ini penontonnya. Ini, nah, Mé, tulis, nah. Ini madan aplikasi TikTok, Beli. Coba tulis, coba tulis lo. Nih, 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 nih. Tik-tak, tik-tok, cek tok-tok, Beli, nah, sana. Ih, ada kasar, tik, mana tok, tok, cek. Ya kan cantik, Beli. Makanya mau pelalianan kéné. Pang yang terkenal dadi selebgram. Coba sing tak ngajak malih masih. Ih, lamis. Betawang Beli lo cantik apa adané. Tapi ada jelék nih lo nih. Cek percis cara coba tulis tuh. Oh, apa? Tegong tuh jadi jemak panggulné. Kempuren tuh bur lantang saja munyiné sing tekep. Percis cara ilo. Asal tepak bedik lantang tadi masalahné munyi ilo lantang aja tadi. Mat Beli. Jani patuanga yang cara gong, sing paling ajakin melali. Bén pelianga magending. Kona. Eh, bener lu, Beli. Uling tuni kan Beli ngorang gong. Yang adi inget, adan tongos melali madan gong, ah, Beli. Apa aja tuh, ah? Nyen, nyen, nyen. Gong perdamaian di Kertalangu tuh loh. Ah, yang biasa tuh. Gua gong tuh loh. Ada tuh adan jalan di Kuta Selatan. Ini nak tuh masih di Badung Bedaja, Beli, di Pak Dajanan tuh apa, oh, ya, Pak Dajan nawang Beli yang gitu tuh adané Gong Waterfall Batu Lantang. Oh, ini di Kecamatan Petang. Desa Sulangai, benah telu. Oh, men, adi ada nih Gong Waterfall Batu Lantang di tengah ya terjun itu misi gong gitu, Beli. Itu nak ngawake, jangan nek ngomong, nek orin nek masa ilo. Dalané penonton masih pang uning. Gong Waterfall Batu Lantang nika di sasih kara, suaran air terjun nyak cara gong nika penonton. Mimih, ada mistis kéto, men pemandangané mistis, Mas, ya. Ih, deh. Nah, yang masalah pemandangan tuh sing mistis-mistis kéto loh, pasti asri, bersih, pasti jak gacor. Men luung apan balik kemu, ah? Luung lah. Yang masih karena ngoé timpalangnya ditu nah. Soalnya yang taén banget ekstrak jahe, jak ekstrak kunyit. Makanya nyak suaran yangé lantang kéné, Beli. Kayaknya inget teman. Nyak ilo. Meh, berani apa kemu, meh? Nyak, ajak masih dari penonton, nah. Aja sap nyan ngambul masih, oh. Nanging élingang nggih penonton, yéning jagi melali ke Gong Waterfall Batu Lantang ring Désa Sulangai, sampunang nggih ngutang lu sembarangan, apang lingkungan ditu setata lestari. Ngiring melancarang ke Gong Waterfall Batu Lantang, Kecamatan Petang. Om Swastiastu. Titiang Madé Riki Ponga Kusianda. Lan titiang Madé Ayu Natya Wikansa Mudirawan. Jegég Bagus Badung 2018. Badung, the soul of Bali. Om Santi, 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 Om. Sura Dharma Raksaka Badung. Baiklah, hadirin, sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk Jegég.